Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi rơma, amăng hrơi Khua 87, ta hmư̆ hiăp Adai, hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Črăn 13 mơ̆ng glông 53 truh pơ 58. Hăng jing lơ̆m Yêsu Khua pơhiăp laih abih dŭm tơlơi pơhmutu anŭn, Ñu lui anih anŭn, glaĭ pơ plơi pô. Ñu pơtô ană ƀôn sang amăng sang jơnum gơñu, tơl gơñu lăng hling hăng laĭ: Mơ̆ng ñu hmâo tơlơi kơnâo hăng dŭm bruă ling lang anai? Ñu ƀu djơ̆ ană pô mă bruă kyâo ôh hă? Amĭ ñu ƀu djơ̆ anăn Maria, adơi ayŏng ñu Yakôbê, Yôsep, Simôn hăng Yuđa ôh hă? Adơi amai ñu ƀu djơ̆ ƀu dŏ hăng ƀing ta ôh hă? Anŭn mơ̆ng ñu hmâo dŭm tơlơi anŭn? Laih anŭn gơñu tơhơnai rơbuh yua kơ ñu. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Kơnơ̆ng kơ ƀơi plơi pô, sang anŏ pô đôč, sa čô pô ba hiăp Adai ƀu hmâo tơlơi pơpŭ bơni. Ƀơi anŭn Yêsu ƀu ngă lu bruă ling lang ôh, yua kơ gơñu ƀu tui gưt ôh. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hră hiăp hrơi anai Yêsu Khua Ñu laĭ hăng ƀing ană plơi Nazaret ƀôn pô. Ñu wĭt glaĭ hăng ƀôn pô, hăng Ñu juă, samơ̆ ƀing ană ƀôn Nazaret ƀu tui gưt ôh, anŭn yơh Ñu ƀu dưi ngă bruă ling lang ƀơi anih anŭn ôh. Anŭn yơh ta kwưh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ abih bang ƀing ta găn gao djŏp tơlơi tơnap tơnong, samơ̆ ta tui gưt Yêsu Khua. Yua kơ ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua Ană Khua Yang Adai biă, Ñu jing mơnuih, Ñu dŏ tŏng krah ƀing ta, Ñu pơtlaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh sat, brơi kơ ta tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hơdip phrâo, hăng tơlơi hơdip hlŏng lar. Ta đaŏ gưt kơ Ñu, ta amra ƀuh tơlơi hơdip. Anŭn yơh ta kwưh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta găn gao djŏp tơlơi tơnap tơnong, tŭ kơjăp nao amăng pran gưt Yêsu Khua, lơ̆m mơak tŭ, lơ̆m tơnap tơnong tŭ. Kâo amĭ Maria, ơi mơyang Yôsep, abih bang ƀing pô mơyang, iâu laĭ gum ƀing ta nanao mơ̆n. Amen.